Já, komið sæl. Þetta er þátturinn Frumkvöllar og ég heiti Elinóra. Og í kvöld erum við stödd hérna í Hafnarhúsinu og erum á sýningu hjá vöruhönnuðum í Listaháskóla Íslands. Og hjá mér stendur maður, ungu maður, og hvað heitir þú? Björn Steinn heiti ég, útskriftanemandi í vöruhönnun og stend hérna í sýningarými bekkjarins míns, þar sem við erum að kynna í raun og veru útkomu 30 ára náms. Já, en af hverju valdir við vöruhönnun? Vöruhönnunarbrautin, hún að þróast mjög ört, þannig að ég raun og veru gera mér ekki alveg grein fyrir hvað ég að fara út í því að sækja mig vöruhönnun. Að ég býst þá kannski heldur við að þetta sé einhvers konar húsgagnahönnun eða eitthvað slíkt, en ég mjög ánægður að sjá þegar ég kem inn að hugsunarhátturinn er komin svo langt á undan þeirri hugsun. Og beinist námið ég raun og veru frekar að því að finna vandamál og leita lausna að þeim. Já, en hvert er svona ferlið í vöruhönnu? Hvað þá maður að huga að svona í byrjun til dæmis? Já, verkefni sem við höfum verið að vinna að þau byrja á mjög mismunandi forsendum. Að gott dæmi ferli má kannski nefna áfanga sem kallast samtal og við vinnum í samstarfi við íslenska grænmetisbændur því við viljum í raun og vera í samtali við samfélagið og gera eitthvað sem skiptir máli. Og í því þá helst mikil rannsókn og við þurfum að kynna okkur viðfangsefni vel áður en við byrjum að vinna að því. Þannig að þetta er raun og vera svolítið eins og að byggja hús. Að grunnurinn mest að vinnan sést í raun og vera aldrei, það er bara 10% sem sjást. Þannig að það er rannsókn, fullir skilningur, þannig að maður getur miðlað raunverulegum hugmyndum út í samfélagi þegar maður er tilbúin til þess. Þannig að þið fáið kannski svona í grunninn eitthvað vandamál til að leysa og farið þið þá hugaflugsfundið eða eitthvað slíkt? Já, og þetta er, við vinnum hvort ekki mikið í hópum og sem einstaklingar og við fáum eiginlega bara tíma til að þróa okkar eigin persónuleika, okkar eigin áhugamál og áherslur, þannig að við finnum mjög ólík vandamál og það er eiginlega ekki vandamál að finna vandamál í nútíma samfélagi. Já, þannig að þetta snýst kannski svolítið að því að greina vandamál og finna leið til að miðla til almennings út því að náma kannski snýst mikið það að miðla því sem við erum að rannsaka og miðla því sem við erum að læra. Svo til dæmis vísindamenn út af fyrir sig, þeir eru með mjög góðar og mikilvægar upplýsingar fyrir samfélagið en eru kannski ekki duglegir að miðla því að þeirra vettvangur þá kannski frekar langar skýrslur eða eitthvað álíka, en við notum okkar tól sem eru þá svona myndrænt efni eða þrívíðir hlutir sem að fólk tengir kannski betur við og getur þá á persónulegri hátt tengt við viðfangsefnið. Er þá eitthvað samvinn á milli Háskóla Íslands og ykkar í Listaháskóla? Við leitum hvort til annars öðru hvoru að við reyðum okkur mikið á þegar kemur að mjög faglegri þekkingu og eins og þetta sjáum við kannski að þá erum við að vinna mjög víðum velli og þegar kemur að því hvernig við erum að eima víðitréð þá reyðum við okkur haldbara upplýsingar frá þeim og aftur á móti þá til dæmis leitum við þau til okkar þegar þau voru að hanna keppnisbíl fyrir einhvers konar formúlukeppni. Hvaða verkefni varst þú með? Ég ber ábyrgð á þessu hérna verkefni ásamt þenni vinkonu minni Jóhönnu Selemann og við erum að takast á við að upplýsa fólk um flókið kerfi farmaflutninga um heiminn og Íslendingar hafa löngum reytt sig meira á farmaflutninga en aðra þjóður út hjá verum eilandi í miðju norður Atlantshafinu og verkefni byrjar í raun og veru þegar við finnum ruslagám yfir fullan af bönunum. Förum að velta í fyrir okkur hvaðan allt þetta efni kæmi og komumst að því að það er stórt kerfi sem með
ljótasta og órómantískasta hlut sem ég get ímyndað mér. Það er stálflutningagámurinn í hjarta sér. Og þegar þessi gámur er staðlaður í ákveðna stærð að þá fer efni að ferðast miklu saðar heiminn og þetta í raun og veru gerir nútíma lifnaðarhætti okkar mögulega að við getum fengið það sem við þurfum þegar við þurfum og í raun og veru uppfyllir það kröfur að við viljum geta borðað jarðaber í febrúar á Íslandi og gera þetta mögulegt og við rekjum ferðasögu tveggja fulltrúa Íslands sem eru þá ál og þorskur sem er helsta útflutningsvara okkar og erum við reyna að vekja athygli og vekja áhuga fólks á þessu. Hérna rekjum við ferðasögu einnar appelsindósar í meitinmiða sem við leggjum til því okkur finnst að meitinmiði sé með alltaf stóra gloppu á milli meit inn og neytandans hins vegar og hérna rekjum við þess að appelsindósina alveg frá því að steinninn báksít er grafin upp í Oriximiná í Brasilíu. Mm-hmm. Þaðan ferðast steinninn síðan í gegnum Amazonskóin til Barcarena og frá Barcarena leggur hann stað frá höfn í þessu hvíta duftformi hér sem er súrál. Þaðan leggur hann stað yfir 7700 km ferð alla leið til Grundartanga þar sem við umbreytum því í álbúkana sem sjást hér. Mm-hmm. Og þar hefst sagan. Frá Grundartanga flyst hann yfir til Reykjavíkur. Frá Reykjavíkur yfir allt norður Atlantshafið aftur til Rotterdam. Frá Rotterdam ferðast að meira Rín áni niður til Düsseldorf, það sem hún er rúlað upp í álplötur. Frá Düsseldorf ferðast hún aftur upp Rín til Rotterdam, þaðan sem til London, seinna til Luton, það sem hún er pressuð í dósaform. Og frá höfninni þaðan það leggur hún stað aftur yfir norðurins Atlantshafið þá hún til hún kemur að höfni í Sundahöfninni það sem hún er flutt í örgirina upp á Ártúnshöfða. Já, og þannig að við erum að drekka úr áldá sem hefur farið eiginlega hringin í kringum jörðina næstu því. Já, og þetta er kerfið sem við vannum okkur að reyða okkur á og við snertum ekki einu sinni á hvaðan allt blekið utan á dósinni kemur eða hvað þá innihaldsefnin í appelsínunni. En af hverju notar fiskir þú? Það eru til að íslenskur efnahagur reyðir sig mikið á bæði fisk og áliðnaðinn og þorskurinn umfram aðra fiskitegundir hefur kannski vakið áhuga nokkar til við getum notað leðri sem er lítið notað á Íslandi og hefur verið mikilvægur útflutningur hjá Íslendingum síðan aftur til 14. aldar. En þú ert ekki að fara að búa til bárujárn úr fiskiróði? Nei, þetta eru raun og eru bara einhvers konar skúltúrar sem við vonumst til að vekja áhuga fólks og það komi og fara að rýna í smáa letrið. Og við meila tilengjað okkur það öll að öskra engar upplýsingar á fólk, heldurlega fólki að spekulera og og við raun og verið átt að segja aðlutunum sjálfur. Já. Og við notum ýmsa miðla til að vekja áhuga fólks. Þannig að annars er bara að sýna brot úr höfninni í gegnum þess að tvo fulltrúa. Mm-hmm. Það er þá kraninn niður á Sundahöfn eða völsuninn utan á gámunum. Mm-hmm. Og síðan þá formið sem við draugum hérðan. Þetta er elsti flutningafasi heims sem er svona rámvösk amfora sem hefur í gegnum tíðina ýmist verið full af sykri, kryddum, olíum og erum þá að reyna að sýna hversu mikið magnið hefur breyst. Fyrir tíðum þá var flutt lítið af verðmætum en núna er flutt mikið af hverju sem er. Sparaðu með Bónus. Sama vöruverð um land allt í Bónus. Íslenska heiðalambið frá Kjarnafæði er kryddað með villtum íslenskum kryddjurtum. Veldu gæði, veldu Kjarnafæði. Hefurðu velt í fyrir þér hvernig væri að vera laus við gleru? Sjónlag augnlæknastöð býður upp á fjölbreytta lausnir sem geta hjálpað þér að losna við þau. Komdu til okkar í ítarlega forskoðun og við hjálpum þér að finna út hvaða lausn hentar þér best.
Við bjóðum upp á nýjistu tækni og framúrskarandi starfsfólk. Opnaðu augun fyrir frelsinu. Sjónlag Auglanastöð. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Hvað heiti þú? Af hverju fórst ákvastu að fara í vöruhönnun? Ég heiti Birta Rós Brynjólfsdóttir og ég ákvaði að fara í vöruhönnun eftir að hafa eitt ári í myndlistaskóla Reykjavíkur og lærði þar svolítið, eða kynntist í rauninni hönnun þar og fannst það svolítið áhugavert og langaði að ég rauninni bara að sjá hvað væri meira í boði og hvaða möguleika væri inn á svo sviði. Fór kannski svolítið blint inn en Hvernig hönnun varstu búin að kynnast áður? Náttúrulega bara ég lærði hönnunarsögu á Íslands og svo þekki maður kannski þessi stóru íkon eins og Arne Jakobsson og já, svona stóra innanhús hönnun og iðnhönniði og annað. En námi kom nokkuð mikið á óvart sem bara mikið ánægja efni. En hvaða verkefni ert þú með hér á sýningunni? Verkefni sem ég að sýna heiti Kalka eða Contemporary Calcium og ég fór svolítið að skoða súrnu sjávar og langaði eitthvað meina aðtuga eða var í rauninni hugleðingum hvort að og hvernig það væri hægt að snúa við eða hlutleysa þessa sýru í sjónum eða þetta sýrusteg sem fer hækandi. Þannig ég fór líka að skoða koltvísýring, hvernig útblástur eru að hafa áhrif á sjóin og er að stinga upp á ákveðnu kerfi þar sem að við ræktum efni í sjónum, í byggingarefni eða dagstaglega hluti sem er svo hægt að eftir notkun á landi er hægt að skila aftur til sjávar þar sem að efni dregur í sig koltvísýring og bindur hann og vinnur þannig bæði á súrnu sjávar og útblæstri í andrúmsloftinu. Viltu sýna okkur nánar svona þína hugsun í þessu verki? Já, á sýningunni hérna að þá er ég bæði að sýna kalkmyndandi lífríki sem að við finnum í hafinu í kringum Ísland og er með myndband líka af djúpsjávar svona köfunarleiðingri sem ég fekk að láni frá Hafró. Hérna í hillinni er ég með þetta efni sem að hugsanlega væri eða sem er í rauninni hægt að framlega í sjónum sem ég kalla sjávarsteypa og þetta efni og þessi aðferð hefur verið nýtt í sem sagt svona gerfi kóralrif og er gömul 30 ára gömul hugmynd í rauninni en hefur aðeins verið nýtt í þessi kóralrif hinga til. Þannig að ég var að stinga upp á svona annari notkun og öðru ferli fyrir þessu efni. Er ekki verið að gera það í dag, þó að þessi hugmynd sé 30 ára? Er ekki verið að búa það? Það er verið að nýta þetta í svona gerfi kóralrif til þess að styðja við lífríki það sem að... Hvar, veistu hvar? Ekki nákvæmlega, þetta er hitabeltis svæði sem það hefur verið nýtt í. Já, þannig að ég í rauninni verkefni mitt snýst þetta nýja ferli og hvernig við getum bundið koltvísýringin í hafinu. Já. Erum við ekki nógu duglega að hugsa svona hringrásina í lífríkinu? Nei, það finnst mér ekki og ég hef mikinn áhuga á úrgangi og hvernig vörur sem við erum að hanna verða úrgangi og langar svolítið að skoða og jafnvel í náinu framtíð að vinna með hvernig við getum endur hanna þessi kerfi aftur. Hvernig þessi efni þurfi ekki endilega að vera úrgangur, heldur geta þau tekið þátt í næsta ferli sem næring eða eitthvað annarslíkt, haft jákvæð áhrif. Já, hvað heitir þú og út af hverju valdir við vöruhönnun? Ég heiti Kristín Sigurðardóttir og ég hef alltaf haft mikinn áhuga á hönnun og ég fór meðal annars í undirbúningsnám í myndlistaskólum á Akureyri. Og já, ég bara prófaði að sækja og einmitt eins og hérna
námið er búið að þróast mjög mikið síðustu ár og það mjög ánægilegt að sjá það mm-hmm. hvernig, í hvað átt það hefur þróast. Já. En hvað þitt verkefni hér á sýningunni? Já, ég hef verið að vinna með sem sagt gler og ég núna að búa til veggflísar úr manngerðri hrafntinnu eða gler sem í ætt við hrafntinnu mm-hmm. og ég að endurvinna steinull, notaðar steinull og að nýta það yfir í að umbreyta henni aftur í gler og sem sagt að búa til verðmæti úr úrgangi. Já, ertu að nota sem sagt notaða steinull sem að fellur til í Já. Sorpu? Já, einmitt. Ég að reyna svona að koma því áfram að við getum nýtt notarsteinu líka áfram, þannig að hún fari ekki í landfyllingu. Og ég byrjaði verkefni mitt á þeim stað að vinna með gler og endurvinnsla á gleri vegna þess að ég komst að því að við getum ekki endurunni það gler sem við erum að skila inn í endurvinnsluna. Og út frá því hef ég verið að Seinna komst ég að því að það að fara að breytast og við getum fara að senda út gler til endurvinnslu, allar glerflöskunar. Mm-hmm. Þannig að ég fór að einbytta mér svolítið að Íslandi og framleiðslu á íslensku gleri sem við höfum ekki. Eina glerframleiðslan á landinu steinullaframleiðsla sem úr aðlega úr þremur tegundum af sandi og síðan verður það steinull og svo ég að endurvinna steinullina yfir í svart gler sem mjög svipa hrafntinnunni mm-hmm. og hrafntinnan hefur tengingu við byggingarsöguna á Íslandi þannig að ég líka svolítið að velta því upp hvernig við lítum á náttúrulega hluti eins og hrafntinnuna og manngerða náttúrulega hluti mm-hmm. þannig að hvort við gætum notað þessa manngerða hrafntinnu í eins og steiningu bygginga eins og þjóðleikhúsins í framtíðinni mm-hmm. þar sem alltaf þarf að endursteina eða jafnvel nota efnið í nýjar byggingar með þessum flísum. Svo sé ég þannig svartar mósaíkflísa sem ég mjög fallegar. Já, það akkurat. Þessar eru endurinnar úr steinull. Þetta eitt dæmið. Ertu þú sem að fara í framleiðslu á þessu? Hver veit, það gæti alveg verið. Ég veit ekki alveg hvernig framtíðin verður í þessu. Það bara tega eitt skref í einu og ætla að sjá möguleikana í framhaldinni. Og hver er ykkar svona framtíðarplön? Svona núna í sumar að vinna hérna í verkefni sem fékk nýsköpunarsjóð námsmanna og svo vonandi í framhaldinu að komast erlendis í starfsnám. Það planið eins og og vonandi svo bara framhaldsnám. Hvaða verkefni ætlar að vinna í sumar í sambandi við þá súrnum sjávar eða eitthvað svolítið? Nei, ekki beint. Ég í hóp sem er að vinna verkefni sem nefnist sopar og lofti. Snýraði að búa til útbúnað sem að þjættir andrúmsloftið, þess að sækja raka og þjættir í vatn. Þannig að við ætlum að þróa jafnvel vatnsflösku eða eitthvað svona tæki sem safnar vatni. Sem væri þá hvað tilvalið fyrir lönd sem hafa ekki aðgang? Já, sem hafa í rauninu óhreint vatn eða lítinn aðgang að vatni. Spennandi. Já, gríðalega spennandi. Ég eins og Birta komin í rannsóknastörf, þar sem ég var að vinna með íslenskum grænmetisbændum og ölgerðinni í þróunarverkefni. Þá snýrði það einmitt að því að finna vannýtt efni eða auka virði afurðun okkar. En ég sé það í rauninu fyrir mér að ég vilji gera nógu góð verkefni þannig að fólk taki mark á mér þegar ég hef hvað að segja. Já, ok. Ertu að spá í að fara til útlanda eitthvað? Já, leiðin liggur út til Hollands í bráð. Það er mjög sterk menning fyrir hönnun þar. Mekka hönnunar. Og þá geti ég lært þaðan sem ég get síðan notaði í íslensku samhengi. En hjá þér, hvað þið framtíðarplan? Já, í sambandi við verkefni þá hef ég ekki ennþá komið mér í sambandi við einhverri fyrirtæki en það gæti gerst í framhaldinu og já, það er sérst ekkit staðfest komin reynd með það. En í framtíðinu þá verð ég til í að fara í framhaldsnám eða starfsnám erlendis einnig. Þú komið með eitthvað ákveðið land í huga?
reyndar ekki, kannski bara í Mekka. En hvað hefur svona listaháskólinn gefið ykkur svona í gegnum þessi, hvað þetta ekki búin að vera í þrjú ár eða meira? Þrjú ár, já. Þrjú ár. Það sé í rauninu bara sína heiminn og í rauninu hvernig við getum haft áhrif sem einstaklingar. Og það líka ótrúlega einstakt umhverfi sem við erum í rauninu að komast í samstarfi við alls konar sérfræðinga og fyrirtæki að litla landinu okkar það verður svo auðvelt. Og við höfum að fá mikil tækifæri og sagt, varðandi það með að við skoðum önnur lönd. Það eru auðvitað að komast í samstarfi sérfræðinga. Já, og líka það að við erum í sjömanna bekk. Þá er mikil nánd og við höfum fengið mjög persónulega kennslu í raun og veru. Þannig að þau gera sér grein fyrir helstu styrkleikum og veikleikum og hjálpa okkur í raun og veru að beina okkur í þá átt sem við erum heima í. Þannig að það er, ætla að sé það þá ekki helst í lærdómur sem ég dregi úr skólanum að komast að því hvað krafta mín að nýtast sem best. Já, og einmitt, einnig að vinna sem hópur, hvað maður græða mikið að því, þótt maður séu mjög ólíkur hópur, en ólíkir einstaklingar, þá vinnum við sérstaklega vel saman, finnst mér, og væri gaman að taka Já, verið einhver samstarf í framtíðinni líka, bekkurinn. Hverjir eru atvinnumöguleikar veru hann hérna á Íslandi? Sviðið okkar er raun og verið mjög vítt. Það er allt frá fyrirtækjum eins og Össur sem reyði sig á okkar þekkingu til að þróa og allir mikilvæg okkar félist ekki einmitt í því að geta tekið marga ólíkar hluti úr samhengi og komum fyrir á réttum stað. Þannig að það sem við erum að læra og það sem við nýtum helst þá innan fyrirtækja er þá hugsunarhátturinn en ekki endilega handiðjan sem við lærum, heldur þá frekar hvernig við lærum að takast á vandamál og öðrum forsendum eða öðrum notum og leita úrlausna sem að við erum langt frá því að vera augljósar. En svo er náttúrulega hægt að starfa sem bara sjálfsagt í rauninni bara á einn vegum og hanna hluti eða hvert sem er. Þannig að við erum hennar geta starfað á mjög breiðu sviði. Og ég held kannski að framhaldsnám geti hjálpað til þess að í rauninni þrengja hugsunna eða kannski fyrir okkur til að sérhafa okkur. Námið núna er nokkuð vítt og ég held að með framhaldsnámið þá getum við orðið kannski einhverju sérfræðingar á okkur sviði. Já. En það er alls ekki nauðsynlegt. En ég held að við getum tekist á mjög fjölbreytt vandamál og sett okkur í alls konar hlutverk. Viltu bæta eitthvað því? Kannski. Þetta er kannski ekki mikið hug. Þau orða þetta svo vel. Hönnun sem slík er svo sem ekki vendað starfsheiti, þannig að hver sem er hönnun eru allir sem koma því að búa eitthvað til eða koma hreinda hugmyndum í framkvæmd eru hönnur, en við erum kannski bara með meiri þekkingu á verkferlinum sem hugmyndir þurfa að ganga í gegnum að orðin að verða veruleika. Já, ég hvet ykkur endilega til þess að koma hérna niður í Hafnarhús og kíkja á þessa frábæra sýningu hjá Listaháskólanum sem að verður hérna til 8. maí. Og hér á efri hæðin er líka áhugaverð sýning hjá nemum í arkitektúr sem að gerðu verkefni í Breiðafirði og ekki missa að þessu frábæra tækifæri. Við sjáumst eftir viku, verið sæl.